Première histoire. Ode à mon ange. Toi qui veilles sur moi depuis ma naissance, et probablement depuis de nombreuses incarnations, j'ai supplié le ciel durant plusieurs nuits pour qu'il puisse te faire descendre sur terre. Depuis mon premier cri poussé dans cette incarnation, mon âme t'appelle du plus profond de mon être. Tu es mon double, mon meilleur ami, mon frère et ma seule famille. Je voudrais enfin te voir de mes propres yeux et ne plus jamais passer mes journées sans toi. Je veux que tu viennes chambouler ma vie, renverser mon quotidien. Tu sais cruellement que j'ai besoin de toi et que je ne veux plus jamais être seule dans ce monde empreint de guerre, de méchanceté, de pleurs, de cris, de néant. Je peux entrevoir ta lumière lorsque la nuit tu passes dans ma chambre pour me voir et me montrer que tu es toujours à mes côtés. Peu importe mes choix, mes décisions et qui je suis. J'aimerais que tu puisses marcher à mes côtés chaque jour, t'avoir auprès de moi pour toujours et me promettre que jamais tu ne t'en iras, pas même dans la mort. Nos âmes danseront pour l'éternité et nous célébrerons notre amour à chaque moment de cette vie et celle qui perdurera dans les étoiles. De princesse en reine, tu m'as transformée. Avec toi, je suis confiante, pleine d'assurance. Je sais pertinemment que je peux te faire confiance, car jamais notre lien ne se brisera. Comme une douceur infinie qui embrasse mon existence pour l'éternité. Je voudrais que tu me serres fort dans tes bras tout contre toi et que plus jamais tu ne me lâches. Ce monde m'effraie, les humains sont étranges. J'ai un physique, mais malheureusement, je ne me suis jamais sentie à ma place ici-bas. Et je me demande encore parfois ce que je fais ici. Ils sont impuissants et tellement terrifiants. On peut lire la peur dans leur regard, dans leur attitude. Pour la plupart, ils sont ignorants. Ils ne savent même pas quel est le but de leur existence. Ils se contentent simplement de survivre et refusent de vivre. Oui, vivre. L'humain est fait pour vivre. Vivre en paix et en harmonie avec la nature et ses semblables. Mais comme si c'était trop ennuyeux, il cherche toujours des histoires pour se tourmenter, se victimiser et agiter son calme intérieur. Je ne peux vivre dans un monde où de tels individus existent. J'aimerais pouvoir m'enfuir dans un univers parallèle où nous pourrions vivre ensemble, où l'on pourrait, sans avoir peur du regard des autres, vivre cet amour à cause de nos différences. Âge, couleur de peau, origine, langue, enfant ou non, marié ou simplement compagnon de route, pour continuer notre chemin de vie ensemble. Comme une égoïste, je veux te garder auprès de moi. Je veux que tu sois ma famille, mon amour, mon meilleur ami, celui qui fera de moi une femme aimée et aimante. Mon cœur bat au rythme du tien, et même si tu es né bien après moi dans cette vie, nos âmes se connaissent depuis des milliers d'années. Je t'ai vu comme ce merveilleux roi que tu étais dans l'Égypte ancienne. J'étais ton oracle, celle qui te donnait des précieuses informations sur les conflits à venir pour que tu puisses remporter les guerres. Cette nuit-là, sous un ciel étoilé, nous nous sommes promis de nous aimer pour toujours et de se retrouver à chaque incarnation qui aura lieu tous les 100 ans pour vivre notre amour plein d'émotions.
et ce de diverses manières. Tu étais lié à moi pour toujours, et j'étais à toi pour l'éternité. Dans un consentement mutuel, nous avons scellé notre pacte sur un parchemin, avec des rubans de couleur bleue, rose, violet et blanc. Cette nuit-là, nous avons eu la bénédiction des dieux et nous avons dansé devant ce feu d'amour. Tu étais tellement beau. Je te vois encore avec de magnifiques yeux bleus, tes cheveux noirs ondulés, tes lèvres rosées, ta peau légèrement mate. Tu avais une longue robe blanche, et autour de ton cou, tu portais cette croix égyptienne, la Ankh. Et tu m'en avais offert une parce que j'étais ta vie, et tu étais la mienne. C'était le symbole de notre promesse d'amour éternel. Revenu à la réalité à mon époque, en ce soir du 21 décembre 2024, je sais que tu existes et je t'ai rencontré. Et maintenant je sais qui tu es. Ton nom dans cette ancienne vie était Lazare, et moi, Zorayana. Un roi et une prêtresse oracle ne pouvaient vivre leur amour au grand jour à cette époque. Pourrons-nous le vivre un jour sur cette terre en étant en paix avec les autres? Quoi qu'il en soit, l'amour que je te porte ne cessera jamais de s'éteindre dans mon cœur. J'attends ta venue et ta connaissance depuis 32 ans. Tu seras toujours dans toutes mes prières et je ne cesserai de penser à toi. J'accepte d'être lié à toi pour l'éternité et je ne t'abandonnerai jamais. Tu fais partie intégrante de mon être. Tu es ma famille. Tu es mon amour et ma plus belle histoire. Tu veilles sur moi à ta manière et Dieu ne cesse de nous guider l'un vers l'autre, même lorsque tu es loin de moi physiquement. Je te le dis et je te le répète, je ne cesserai jamais de t'aimer. Ô mon ange!